Автовокзалра халық кешел-кешел. Касса патне пыма майы дешук. Теми жеретлі черет алық патнех житне. Шемерлене каякан автобус тебірсегетрен пулмалла менде, анчах курейсада билетсем сутса бітерне. Алексей Петрович автовокзалра хайхышан пулнине де астумаш. Кирлі шере шитсе килме унын яланах автомашина алайынче булны. Шак тарласада асапланса петне, агады юрибе кешел-кешел халыға курсасын, бұл теленсех кайры. Панка-панка сумкасем, сеткасем, кутамказем, чамадансем йытны шинсем. Кетседіма епле тюсемлек шидет весен. Соне пичеде хойсен, томбайланненде шабах нихышыде шарламаст, билет шук дезеде үпкелешмест. Чыдымлы икен бірін халық. Ваттиде, веттиде, яшиде бургунда. Бұл хулбу шизене сиктер келесе илчеде автобокзалран халық хушшибе хесін келесе тухре. Автобусем шитменні шинчен илтні хабыл. Республикара болса ирдеген пухузенче сахалмар калашачыш. Анчах шакнашкал хевешеве кураса әметленменде. Вокзаледе вокзалмаргу ытлада печек. Тада халық яшта гаят. Канмайы, таване педенесене курмайы, веш йывыш уралла туядытнышин кутамкине пынкы-пынкы тулдарны. Унын йывырышы педем күлепине каялла турдать. Мен тулдарны балунда. Міншін шамры херарым кагыр ачипех шула тухны. Ури вешінче тада чемоданеде сумкеде бур. Епле едать вал весене. Е убышкеде бурши. Юратха эрне веше булсасын ынланмалла. Эрне варришке паян. Хевел пешердет. Ирлеген асфальтпа бензин шырши сымсана южехтерет. Алексей шап шурыш лепке дăхынныскер, хойен аллинчи портфелі йывырланса пыныне туять. Тюсемлех енчен она да ашы амышы күлендермен Унында мускава кайсасын терле пуштықсен приемны есенче сехет шерін кетмедивне. Анчах унда креслада шемже диванзем де бур. Ожихы препулсасын сифонран гасланы шывьерза эжеден. Секретарь вғыт иртне анси сендердесе, бір хашат журнал тупса барать. Кунда вара пач-пач курынаган тенгелішінче халықлық тулды. Пежердеген хевел айынче тар юхтарсалар ашы. Бұл череде тыма шуғышлары. Үтті жінсем тыныне унын міншін тымалламар. Пәрекесегет тұрадыны унда ытларахи черечі жидедех. Анчах кушуғыш авак шилбек парлатса иртреде сүйінче. Мунжари бек пача вокзалра міншін хав ирегюбех хавна хеня сап кыдартмалла. Шинсем жүзешшешке шуғышлать вал, шавғужырах пурнышынча пірреміш худ итен, хой вал йылдах урық шин пулныне дуйса илет. Черетре тараган шинзен хойзенеше, унын йылдах урықеш. Вал хой заводенче пинжер шин шабишен ответла, весен эшнехелне, пурнышне лайхладасышен канаштусем пухать, айыплысене ятлать, тустарать, она хойнеде унран пысыкрах вырындаларагансем ятлашы. Шабахта вал урықшин, хурағалық мар, шакшуғыш шамкине тапсатухны тарбек хевензе килчі. Вал телефон автомат будки патне утыры. Акшыклете трубкана Кресалов патнешін кыравлать. Више шул каялла Кресалов хойде шакнашкал ахалшин земпегех черетретаныскер шалт телензе шапла хуравле. Сейчас ванина ярадып. Кедер, валтебір вуны минутранах шидеть. Анчах ике телефон трубкине де тага море тобылдарса кайны иккен. Кама кирле булны, кама консервлене ку телефон. Шак кешел-кешел халахран хошеде булин чирлесе юксен больницына мінлі пілдермілі. Телефон будкизем паденчен парынса утре Алексей Петрович. «Эй, дорогой!» — илтребал хайшывехенчех. «Куда ехать?» Хойнече-неше тезе шуғыжада илменчевал. Пишне чиетеслі машинын уже алыгенчен, она сарлага кепка тағынна, капка маяхлы шинтин керет. «Ты что, дорогой, оглох? Тебя спрашиваю!» — тере хайки пюрнебе тіллезе. Алексей Петрович чималданах шакна шуғышлаза элгерче. Шак кешел-кешел халықран міншінға шакшин она суйласа илче. Каллех тебір чындық тупрывыл. Унын сане биче
Шах халықынды бек әшенчік мар. Хойен хакне аван білеген шынбек курынать Великанов. Шакнаш калсан биде е ытлы житлі тыткалаган укша е власть шыратсағыларать. Таксисем кунин шерен шын дуртарза бәзен көмілне аван білзе шитне. Пызык вырындалараган хойен машины пурпушлых автовокзала келесшук аплавузасын таксист Алексей Петровича укшаллы шин тезе жуғышларенде. Ман шәмірлене житмелле. Тере хуллен Алексей Петрович вырындан хускалмазыр. Таксист патне игешін жупсабыченде, алы хылыбынчен шул садытрышвезем ышта каясы бірге деп чеше. Анчах таксист хыңта думаре. Алексей Петрович шине тепре шыдарасла бақса илче. Нет, машина идет канаш, десе хуче. Канаша, тере алыкран шул садытны. Ондан тюрех таксист шумне кірселарчы. Ара тепір таксибе гаяс, шуғышлары Алексей Петрович, шав самантра умлан хышлан више такси шитсе шарыныне азырхаса. Бал алықсем жіне ула чыла таваткалсем үгерзе дулдарны шап шуры машины патне бычы. Пырне үсірзе тасатыры. Ежінманы тезе ыйтыры. Сарлага янахлы, хевелбе хуп хурах писселарны таксист чываш булас. Алексей Петровича урату баненчен пушласа, пуш тюпине шите бахры, пызык тудыне еренчеклен сарса сымах хушыре. Ышта гаясын, шемірлене, тере Великанов, бара шак пір сымахрах, шинна юраматыры шаган ябалды сасса дуйса илче. Хойне-хой тарықса гайры был. Шак шофер таксисен кастыне, кунбек шендерес шуккине сиссе, пәдем тавралаға илденмелле шәмірлене, тезе кышкырчы. Ерензе пығаған шоферын пиче ел шеш шудальчы. Ел шеш машиныран сиксе духре багажнига бұрса ұшыры. Тархашын портфельчикне кундалартма юрать, ан канцерледер сире. Ку елдах урықла, ку келешет вара. Алексей Петрович хойдавра юрама тұрышса чубагансене курмахынықны, бұл калле хойне завод директоры бек туя вышлары. Эзір печенеги ытры таксист багажника хупса. Камба булмаламан, ынланмары был. Ағалшыш итрім, шулі варым, сире хакла ларми етерімде, хавар хиришлемесен, эп ытты пассажирзене де илме булдарадып. Тархашын, Алексей Петрович хиришмар. Каман, шемірлене каймалла, шемірлене, кышкырчы таксист. Часах, пір бодырсенчен иртне аржинба херарым дугынчеш. Аржине хулбышы урлы иге сумка шакны. Херарымен алынче пынка-пынка сеткісем. Весенче шушка, лучырганны баттонзем, худпашыргені темлеш чихысем. Аржиннин шуреме хышынче кутам када бурикен. Шырықра вылшак евіршіклемпе хыш кылны. Кирпечпе херлепи чатырықтар шабырдатса юғать. Нурыс урлы каймасыны, ытры был кепкипе питне шылса, хырах күшне шурилне екен. Ывынраны ытлада мәскенден көрінат шеремет. Шофер Алексей Петрович шине бақса илжі, леже ларт дере. Юрать, бұрнар шулебек айыбыр. Тесе таксист багажниге ұшсапачы. Ябалысене вырнаштаргалареш, хыжалдыларғы чине аршинба херарын кірселарсан кабинына самантрах вокзал шыржы жапры. Таксист машинына тапратсаячы, малала үбінсе ларны херарым каялла палт шабынса табақ бүлчі. Шоссе чине тухечен візен бензозаправкына кемелекірі. Кунда черечі пызык. Анчах шофёре сөмсіріккен. Бұл хватлы грузовиксем хушибе туға-туға ундан-гундан шаврынгаласа череде хириш пырзадычы. Үтізем ятлашныне халхине де чекмері, бакне бензин тулдарса каялла чакре, грузовиксем хушибе тухре. Аржинба херарым шабыртларашы. Весем хал шулмыз карисене вокзалда билет илесишін мінле тертленіне де манчыш көрінат. Херарыма чаржишіне хуна шушкы сетки канцерлет булас, онавыл йыткаласа аршинни шумне де хурса бахры, бара Алексей Петровичран хыжала лартма юради тесе ыйтры. Ма юрамас болы, юрад? Ашта килдер күнбек? Хынана килдемер, тавыржа херарым. Шу башкардыры хамыр ухмахлыға кыдарса жүрет бір жав, худшынча аржине.
Шур илне куйша шиллесін көрінче. Убышкебе арыме булас, пәрбәрінчен ютшынманны сизенет. Ухмаха ул бут судан илне дед. Шиінчех тавырчы херарым. Санагам судан илеши, еплері аржин. Тенчереші ғырдавар бәтнебек шубашкардан темде илзе гаятпыр. Херарым сасыне хулынлатры, бұл калашыны пурнеде итлеме комыллы дері булас. Ялда макаронда кербеде хабармареш. Санашкал ухмақ сағалы унда. Ачусене выштарза бәдерестеденім томбуш. Шырылми сурық майырыбек тухать, шиеген пілмест, пешереген пілет. Сана шиғы етмада евари? Херарым сасынче тары хузизенет. Тень был Алексей Петровича пәрбір пысық пушлық десе шуғышлад. Уншынахи ялды евырлық сене пәлдердезе калашад. Совет влашы сана выштарза бәдермест, анхыра, шыршывы пысық, пирин батра булмасан, тебір жерде булны. Малдалар забыраган пушлық уменче арымен енышне түрдетрешігу. Ху, сабайлы хупа, тыранаймын, пирин ял пупеде хулана кайсан, пуш сумка батабрынмаст. Аржин асын сывлары де шапланчы. Алексей Петрович она шеллесе кайры. Херарымзем турдана хойземгеннех парашын, аржинна хойекибе чуптарашын маржав. Машина кешех лаштра юман вармане варрипе ирдеген шоссе шине сиксе тухры. Энде шала ушы сывлышы варгышса кечеде үйтпебе ушылдар саячы. Шул парынчы шеш Алексей Петровича хевел еппизем тарынчыш. Вал кушнехесе хүделенмелли печек питлеге антарчы. Унын машининче тексім кандык, кунда вара дермантинран шырлене хулын миндер. Ун видер неменде көрінмаст. Эй, тебір енне печек кушкаски ларцағуны икен, мен гына шуғышласағылармашы бірін конструкторзем. Кушкаски лартна бізем оста. Хойзен заводенчі конструкторсен бюровенче де шүрри ытла херарым ішлет. Пурде шамрык, пурде инженерзем. Анчах эш кунен журрине бізем ашамышыпе, ажибачыпе, убышкипе, есамныбе телефон бакалашса иртереші, чай жеші, күнне иквиші худ шүш турашы, туда хередеші, лавкасене чубашы. Шавнашкал терге жүрен тарза юлны эш сегежісенче күшкески шуғышласа қаларашы. Анчах күшкески де кирлейкен, хышалды елдақ көрінад. Ау херарым тудырне юсаса шихреде шамырклансақ кайры. Бадыр урлагына кашны булас, тухышшынны бек таваткал питлі күшліғой, сымси кышт кашыр, туды хитре, убышки чилай бадырах. Шүлдірех тюре шамкешінче пилік ер ұшынақ балара юнын. Үйче хевелбе піштірен булмалла, бізем шип-шапны бек шуррын көрінашы. Сывы күші чагыр, кичем те салху. Хойтем шинчен шуғышлат булас. Вырысынлы, анчақ чывашла таза калажат. Тада чывашра вырыс эрмен сынлызем де бур, кундан теленмелли шук. Но, шандалык вара шондарат те шондарат, чыдаймас куғ таранчен шабартлар забыны таксист. Шарах келешет Алексей Петрович, кыжал хелгеларме, юреде жуме. Хеле лари хавыл, сибебеде шундарса яре. Шиенчех калашы бағылшынчы херарым, ондан сазардығақ урихи шине көшірі. Ялдау, типмен шыл юлмаре, пуш хирдебек азапланса бұрынат бір, колхоз машины башы валешет, тавады уйық шумыр жумаспет, хулара бара, хулара йывыши күрікнеде шыварашы, тада урамесенеде шыв сапса жүреші, бірін вылық шыварма шыв шук. Пәверен шыварат бір, худшынчы аржин, шыв евыл, кывас шывебек леп, кунен жерін ажа шабылдатса патрадать, она эшсен вылых эрнеренех ураран үгет. Шак хенязаба Алексей Петрович аван ынланать. Ачалыхе аса келет хал. Амышынде килде эш вешленсе бітмесші. Вылых чырлыхне пых, шемьене тарандар. Ялды шемьезем халде пызык. Вылых чырлыхне тыдашы, пахчи анкарды, шитменіне шырых, шивнеде цистерна бабалежешав. Шосен сылдым енче, чүгін жыл айкінче, датчысем ирде-ирде юлашы. Пүрчісем пәрінчен де прибағарақ. Весене пір-бірінбе ымыртса лартны демелле. Эшне хелне де, чусне де, сыррине де шеллемен.
Завод рабочий изембалли Алексей Петрович иге хучень вуншар гектар, каярахпа тада 5 гектар шер илсе панычы. Шержен пайдах чупмадивре ун, анчах хойне валли илмере. Уншын халде гулянмасть, шак шер кахалсене де тәлінмеллебех тәлінтерсе улыштарад. Кирпіч заводчы балли тамкыларны карьер хеш пулдыршыре, она весем тулдарсалардашы, хура шербе торф күрсе келеші, тепрер више шулдан пырзагур, саат адаланать, чишкы пызыгыш шер жирлі бишет. Агымен тәліндерет тада. Лашманын нипек шак йывыр эш шинзене телей юрет. Темиже каршин капанулми, пір иге више витре шер жирди бұқса кірдеші бұлзасын, эшшен чи пызык парне шагы. Иге канмалли күнне де бұл күнда иртерет, бұл кино шинченде, телевизор шинченде манны, пулы ширтса сырасы басиде кирлемар, футбол вайеде маны жадухать, хой пахчинче бұл кот кобек чагаланать. Харбар хойыншкеға, харбарлық бара темен тумада бұлдарад, унын чиккебе виши жук. Хоша передачине таза чунчеребех лардад, пір-бір пушлығын майы бұлзасын, патшалығынне илет, тепри эштерзе тупать ябырлать, камменле бұлдарад. Шак дачы зене бұғадында кунда телейлі шинзем бұрынашы тесе шуғышладын. Бізем халық пурнышне шулсеренех лайықлатса пырас деген партин принципне пурнышланы. Пурде хал Иран паян хинчен лайықрақ пурынашын. Иран паян хинчен лайықрақ эшлес принцип пур чухне де пурнышланмасть. Анчах шинсен пурнышне лайықладасы партибе государства программе. Она хал пурде шавдери аван онланса илне. Шинна тем терледе телей күме булать. Сахалдарах эшлетер вăл телейлі. Пір вун билікшіл каялла колхозсем шинсен энисене фермана пухачыш, е ажа барачыш, ангарды есене билікшер евуншар соттайга сайлечыш. Ангарды де, вылықшерлі хүде сана асап ан күдер, күн біргі радио янраттарачы, хажатсем херзе кайсақ ширачыш. Итледе бұрнышла. Колхозниксен вылықесене патшалығы паны чухне, ашпыш шиде чыха. Анчах килде усраган вылық бұжы чакса бычеде, лавказенчеде аш сутмалды уйрымра пулы консервисем шештірса юлчыш. Агемен патне бұрса тухрымыр. Савынмалды зағал, кулянмалды шеш. Алексей Петрович ялғужалық әжне пілзех каймаст. Анчах он пленумсенче, пухусенче лармадевет, ирексірех илдеден хашатсен буладын. Сетнерде куйенепе пулышсақ пырать. Ирексірех бара патранса пәтне ялғушалық әшесем шинченде шуқшламадыдынадын. Хал жылдақ урықлаха. Обком пленумесенче ял шиннесене вылық усрама пулышасы шинчен калашашы. Весене ытларақ абат памасынеші. Иртне йыныша ушын түрлетні лайық. Ку халық пурнышне тадах буянлатма булышы. Анчах Алексей Петрович пурныш лайықланныне кагаричен шини де терлі теслі хақлы ябаласым туянны тезі жеш шуқышламаст. Чунымар буянрақ болдар. Пәрбәрін шинчен ытларақ шуқышлар, пәрбәрне ытларақ булыжар. Ошри культуры пызықрақ болдар. Кашныех искусствына савдар. Патшалықри тәріслік яланақ елде болдар. Тохыр ача журатна ача амашы де телейлі. Перегет касынче тохыр бин тыдаган шында телейсір. Пәдерчі кошырық шул, пәдерчі, дере керарым Алексей Петрович шуғышне татса. Шыр лаштарақ шурылса пәтірі, шурықне пару урызе манса каяшы, анне люцерны кайывне шулны чух, шыр шурықне анса кайса урине хушры, тұраймас хал шеремет. Анмағыр, пүлчі она упышки, саншешім хуйхы, вообще, мен вообще ладан. Эсір керарымзем тенчепетсесінде темескешіне тұрса юласшын. Візем хулара хирешме бұшланы әнде, халде лапланаймашы. Хелле вылықна мен жидерен, уды пычы халех улды денге дырат. Сана шанзан ажазем пір кажық сөч жүзе кураймашы. Колхоз улым барад, каларымшке сана колхоз шебірде уды қадырде тесе, санвалли бұл, херарым еренсе күлчі. Камбалли дада, ухмах. Шабырза хучы херарым. Шиде сире тавлашса, сасарды худшынчы шофер. Атуак андарзақы барадып.
Вăл Алексей Петрович чейен кучхесре. Візем калашнинче мен интереси пулдыр, тені пекрех ынланчы был таксиста. Тюремліх пәтре, ширмасем урлы выртре шул. Энде машина пірреті вайкіне хабарать, тепре ширманалла чымать. Шавынбахи куш умне вармансем, е сухаласа парахна ана жинче лараган сап-сары улмуризем, е айлымсене вырнашны пәчік ялзем, тухмадыдын чеш. Пур жерде де сап-сары. Хыт хурасенче гына симес сындық шухалман, анчах бізене де шул тузани хупланы, тунизем тахлан тесле гуранашы. Шәр урлада бирле шурылса бетне, шурықсенче пірлексен лажа уриде хучылмалла, херарым ағалден мағырмас екен. Шул каллех тимірбе бетонран хыбны кеберле ширманала чымбре. Умра курықсыр шап шарат шанға ширан күрінат. Ширма бір тибі, хымышта білін күрінмаст. Тузан, тузан, тузан. Таксист хирешкелеген кашни машинана курзасынах чүречісене васказа хубад. Анчах пур бір таштан мурдан тузан керет. Бұл урайынжен пушласа пуш тюбине шидетчен ябынат, шылайынче кычырдадад. Тузан пиде, мая хупланы, сымса шыдыкне южықдерет. Валгу демех марха, шамырк чухне Алексей Петрович еврлықсене май таранах тюсне, талаге бех пәр чәрім күш хупмасыр авында шапны. Барабан патенче тузан күш күрмеях ябыначы. Күш шул тузане калашмалық та жүк. Е колхоз валли пәренесем туртарма гаятыны ширмана анзаларадын да лажу бәдерсесінде турцаглар аймаст. Хыт шабесына, хыт юлашки шығыр тадыкне хыптар. Шүлі лай хағал, асфальт сарны, кеберезіне жеш тузал греймеші. Вын унғы урлага жаган евіш кеперде кивелне. Унда шиже тонныран евірдарах автомашинысене кашма юраман паллы жағын садырад. Тахшанхи киве кепер. Мише хучен кашны выл унурлы. Пин-пин шин мише хучен кашны. Пин-пин машина, пин-пин лав. Унда юнажарах тимірбе бетонран шәне кепер хывашы. Әмірдеге. Чаваш республикине лайық шулдер тунышын пинге тұғырчыр вадырбілігімі шулдах Ленин ордене панычы. Унчухнех чул нумай сарнычы. Хал республикибех асфальт сарайшы. Алексей Петрович ерце выраган заводта худшынат куйыше. Шулзерен икшержер пинтенге уйырать. Нумай марбек, анчах ике шухрым ытла асфальтлы шул тумашидет. Пилік шулда миллион, вуны шухрым шул. Кайма каять хавал шыхале, анчах сетнере чармандарме. Унда ун аппыжепе йысныже бур. Амыже уринене юратса уриктене де, хал ялбех уриктесе чынеше. Ухваниш йысныже варжагайчен тавада ачатчы візен, таврынсан тада улты журатре. Вуна ача, візенбе ухмаха духмалла. Алексей Петрович ачизен яжысене де патраштарать. Ох, хуйғы, терегалле херарым. Сурым да типре, шавалзем де типреш. Шыбах кепер урлыкажа чеште Великанов шүречерен пықре. Чынақта сурым жибе вырынне нүрі хайыргына вырдать. Шывкүлленчі кеде жүгішмаса. Он дорық тұршывех кураксем яванашы. Тип педарса юлны пулысене тыдашы жи. Невушле эп ачаранах курмахынықны мын шавалда типне. Шуғышлары был пашырханза. Анчах шак мескен шуғышран хадылмадырышры. Херарым шығалде булман. Ыштан выл пурнеде білдер. Адылда йылдах ожықланса кайры. Пықмада харужы. Полышсем кышалхипек полада номай кемен десе калашашы. Худшынчы шофер. Шутшандалық пірне нужа кыдардать, теприне буйдарать. Татсахуны бек ширеплетрі херарым. Чынласақ ун чаринче хуйха-суйха капланса дулны булас. Адыл чақсағайны пулышсене де савындармас пулі. Пуллине бізен шидес шулда тытмалла, не хышыде урық шарламарыш. Епрем хыша юльчы. Шул тыван ял патнелле илзе бырать. Анчах тавралық палырмалла улшынны. Ташта да шырық алды павзатытны сисенет. Шулын сылдым генебе ларсадухна лиственница сап-сарах. Еппиземде тыгынма бұшланы. Ыты евішсемде саралны, шулчизем пәчікте ведер-ведер.
Сурым варманне керечен сулаха енче хымла бақчи, онда халық кішілдедет. Шуры тудыр шихна херарымсем хымла дадашы. Пралук сенчен шағын садараган шешкезем шурмалла денебек сарықны. Хымлы де булмары кышал, тере херарым. Шывармалла булны, таварчы шофер шиліппін. Мен бе шываран, кышкырны бекрех ыйтры херарым. Хашатсенче шыварасы шинчен тұрышсақ ширашышке. Ширашы пульде хашатсенбе шывараймастын. Шавна каладаптайып, Шүредін республика тарых онтада конда, ашта шывардыне корадын, темиже хошалықра кына бет. Хушсан ма шывармы бір, хушшынчы калашыва кударанчын шыппына арчин. Ареме уншине сиксе юкре, мәнбе шыварадын, адыл пуризан кунда, мінле айван ослы журалнес, айван оспақ вадыладын. Шырайын чишу башы бармалла, татсагалары шофер. Узбекистанра ав, пушланчы вара калажу. Унда да кунда шыварза вайлы тыры пулды илні жінчен. Япониеде, Голландиеде азынчыш. Алексей Петрович шарламары. Вăл ялхучалық ыйды бісембе сетнербе де тавлашмасть. Шакнашкал калашузем яланах пірбек пішленеші. Пур шырде де лайық. Пирен республикара епирен колхозра жеш ябық. Кежех варман пәтсесін тебрі бейже шухырымран юндаба булмалла. Варжа вăхăтенче Алексей әнине күлме бірентнечі. Мендавын, нуша, бригадыра лаша сахал, варжа илзі ғайса пәдерне, варман шивық, варман пызык, хырық юман, хырық шешке, хырық овыз, варжан малданхи шуленчі сивехел евішсене пайдах хыртры, візене туртарма чарман. Уйенчі ялзенчен килне кішіл-кішіл халық, хелебех патшалық валли варман гаса варман туртаратчы. Шынгыл-шынгыл вуд сахал вырца юлны юрайне. Візене ешчік тепне тиене де шиелден хырық шангы бавитне. Кардиш тулли вуд шангы күрзедулдарны Алексей. Шыматкун шкулдан таврынсасын, кардишінчі вудта шуна жине тиезе хурачы девыл, шүршер ирцен әне күлседуғачы, тул шутылны жіре юндабана жидетші. Ширин билік шухрым енне булачы юндаба. Судасавыл хыданка да вырым крахпине ингене судачы. Хойен ачизем болны ун ыйсақтыман, ун паленче эвакуаципе килне темінде майра тавада ачаба пурначы. Кайран майри чиргезе билнечеде, крахпине инге толық ачасыне үстеречі. Будылавне тавады кило шонықла улыштарачы. Крахвине инге ятне халде манманха. Ыты ачасем буттуна юнебех парадан десе ятлажачыш Алексее. Анчах талах турацене жел, буттыне укша түлесе илмен, әнеде хойсен. Уйықравыл париге хутчен тиезе келечі. Каялла епле савынса таврыннывыл, амышне кыштақ та булин пулышнышын савынны. Ага тывайки тепне вырнашны юндаба курынчы. Хайхи крахмине ингене кірзе курас келчі Алексейін. Мінне пұрыначы выл, ачи пачисене үстерсе бідерчіжі, варжы бақытынче пәрхеріксене житнечіжі пұрынат бұзан халкарчыгінде. Паянхи юндаба варжы бақытынчы мар. Унчухне пүрчісем мұнча пек пәчіккече, чүречісемде мұнча чүречі пек скерсемчі. Ирхине вара бізенчі хай шуды мәлмәлдуза кәш-пәш сүнеспек курыначы. Халяв шурчысемде бұзык хештимірде шифр витне. Интереслі, крахвине инген ачисем пурынашыжи. Машина самаяқ сиктерсе, темір бетон кеперден ирсе, юндабана кірсе кайры. Шитрімір, дере херарым. Эзір нұры замарчы, тәлінчі шофер, шук андарға бире. Волга тормызепе чіріклетсе чарынчы. Шофер сиксе тұқса, алықсене ұшсаячы, багажникри ябаласене кыларса пама пулышры. Весемтем мығырдатрыш, тем калашрыш, ундан аршиннан сасы илденчі. Кашны пусышын шағынсан вил. Бұл таксиспа саплашат булас. Тепрере таксипе мар, автобуспа ларса келер, тавырчы шофер. Ундан багажник алыкне шиллензе шаплаттарсақ хупса хуче. Каллех руль умне ларзасын, бұл Алексей Петровича ынландарза бажы. Эп візенчен счетчик кытартынчен шүрринешеш виші денге илдім. Візен бара эп шарадап тезе шутлашы. Ял хыт кугарызем.
Чықсем машиныран қыдықлатсақ тарашы. Счетчик шинче чынағақ та улды денкеде темеше пус күрінад. Вăл шофера ял хуткугарлығы бірге кыштақ ынландарса барашынчы. Анчах каччы хыдақ шилленне булас. Эсир пулман пулсан сым сисене тіксех счетчика кыдардаттым хада. Алексей Петрович шарламаре. Ошынче шофер бақ калашырха был. Унын амыжы хыткугар болны. Тебір жүхне хыйын бұны ачине мен дұпса жидермеліне де білеймен. Урик аппыжы типпыржа болны. Ял шыннысене пәрширім шул каялла ширім бұз ұқшада күнебе іштесі қыналы кетші. Амыжы бе урик аппыжы бірге мен каламалы бұр. Візем күне-күнебе сывапшын денебе кішлене. Шитмен бұрныш тирбейлі хебірендет шабы жеш. Машина шымылдарахын ытканад. Спидометр еппи шәр шухрым шинче вылясадырад. Ушна чүлечерен шилі шықырса берет. Шул херребе ларны евешсемде шухрым юбизем білтлетсе юлашы. Шофер чемзір бұма аван мартезеші план тулдарма евірри шинчен калашад. Она улыштарыган юлдашы де кахал машинине аргатсах варзасында юзасышын хыпмасть. Гаишник семхал ишланса гайреш. Телефон юбизембек кашны аллы метрданах тырашымен. Эбир ют шин шитменлігісіне курат бірха. Бұл бире мескен шинзене хамара эдембек курынмашкын кирлежи. Кашниех шитменліге курса, она пәтересішін шана тавырсақ керештен, эбир хамар ширип чындыне де, буян кымылыне де нигама кыдартма кирлемар. Бұл кыдартмасырақ баллы. Анчах эбир хамар шитменлік семшінчен, кутхышынче калашмақынықны, эбир пәчік шындерібе савынса да алы шубат бір, пызык шитменлік сем пұррине де курмыш болсаларат бір. Күнбек бұрынма шымылдарақ. Ленин совет влашышын чи харужа бахатрада уса сырда пір вәшімсір иртелеген канашлузене бюрократие хиреш крешне, тәрісліге бұдарман. Чи келеш енчи тышманзене темінде бір шуғышлаза кыларма салдав паман был, шурра шуры денеде хурана да херледесе суештермейн. Пирин общество шинба ішлеместе шинмар Алексей Петрович. Анчах паян чи малды вырында хужалық плане тұқсадырад. Шак плана толдарасы жын пирин общество нумай шинсен шылыкесене качарад. Директора хидерак. Алексей Петровичын күрші кышкырса да ятлашса хыйне пахындармағынықны. Седелі шинчи кандықне кашны күнденебек улыштарсадырашы. Онавыл канашлура ятлашны чухне шаба-шаба шемерет. Унын пүтсіргімілне кура лайық специалисем вунжарын тарса бетреш. Пір вунныжы Алексей Петрович паденче ішлеткал. Анчах шак директор хисепре. Бұл керек епле шандалықрада, керек епле лару тұрурада план дулдарад. Күнжын бұл премий илет, кашны пилекшулық иртмесерен орден барашы она. Хойне елдах ебалдызем жавырза илне. Бізем ғушынче кықласа кыларми юман тунгадыбек туяд. Министерствозем пілмеші шав директора еплерех пілеші. Анчах завод плана дулдарачке. Кувара пысык аргумент. Министерствона шав директор күш пеге хирлі. Шавынба она күш шаршине сыхланы бек сыхлад. Улыштарзан шынни теплескер буладка. Шавынба бұл хойне тунгада бек демар кереш юман бек туяд. Тымарызем шалагайны да тұрри мускав таранақ күрінад. Завод решитмендіксем камын жүквізем. Шав шитмендіксем жын бара час-часақ директор мар, партком, профсоюз, комсомол комитечі айыплы болса юлашы. Шулан суллаға енже шүр жерден де хевелдіғі жінчен де сыртсембе хубарланна айлымра пуган гасипе ярмушка ярлысемларашы. Айлымра пәбелесе хуны уба жирми шиві ялдырдадад. Кунда тақшан авал варман булны, ширма ятне де убазем пурындыран паны бұл. Ширма херребе хыва үсне. Унран ялшыннесем пуган шихны, шавынба ял ячыде пуган касы. Вармане хал кадана тарны, тавраллах хир-хир. Вады юмразем айынче шываш витне кернекле чул шурцем курынашы. Урамесем илемле хитре, шавынбаши кунда телейле де саванышта шинзем бұрыннан туйынад.
Асфальтлана шулдан сылдымра киве чул-чул вырдать. Вăл ытла да чăнгă. Ача чухне пайтах тертлендерне çавтăвайки Алексей Петровича. Он чухне крахвине инге юман чикмексем тиесе килме ыйтнычче. Пәр юбишен пәр йыло çăнăх. Пәр пăтлăх пултăр тесе вăнулда юпа тиенечче Алексей. Шумăре нурысран тухсасынах вӹдердетме тытыннычче. Хăмăштăвай кинченде әнине пулышкаласа аран-аран хабарнычче де уба жирми тăвай кинче лава салтма тивре. Вунулды хуччен чикмек йца тăвай кине хабарнычче вăл. Вунулды хуччен. Әни пушы лава да аран-аран сӹдӹркелесе улăхнычче. Пәр бăт çăнă хăнхаке çаплаччы чухне. Унба пәр мăшăр хром йылайăх сыран ады илме пултарнă Алексей. Пултарнăха да анчах малдан чикмекесене çитермелле. Эне вăл эне. Ахальден мар пуль утма білмен çынна энебек удадын тешші. Ури ун йӹлдірбегех шывать. Пуш урабана тебір хут есі ларцасын мағыр саячы Алексей. Мэншін мағырныне вăл хăйде білмері. Йывыр çулле хышрачы ӹнде. Юндаба айлымра хал çитме булать. Тен çынсен ашшысем, питчышысем фронтран таврынаççы. Унын нигамата кітмелли çук. Нигамда таврынмасть. Пәдем йывыр эше ун тумалла, амышы деп адылать. Унын віренес келет, она киносенче курны завод идердет. Щук, куншын шеште мағрыман бұл, күшүлде савынышта бұлны. Энебе шумыр айын мінешкел чынкыты вайкинчен хыпарны был. Крахвине инге патне был ебе шышибек, шынса да вышса шитсегенече. Шавын бек хакпати бешетче унчухне шөгір. Паян был лавказенчен тадылмасть. Шахаль лавкинче де судашона. Халь пәрбатшынықшын кам бадыр шухрама әне күлсе вуд тиезе кайдыр. Мандамар булас шав шөгір хакне. Пәр бұны шул каялла малда пыракан колғосем шыр паттыры илнебе мұқтанатчыш. Сетнер кыжалки шырық шулда да тырри был шыраллы пыт тухатха тенечі. Кыжал шыраллы паттыры. Лере аялда халде манайми йывышке бер аран-аран тыдын сыларать. Карлыкне машины шапса югернеи ехо-ех шырзе ишелне пілме шук. Шакке берден энде был юман чикмексене вунулда хуччен шеклесе хабартны. Машины хал убашырми урлы хывны темір бетон кебер урлы ярынса кашыры. Тюбене хабарны хевел тадахта ытларах херде бұшлары. Ушна жүрешерен типеде бірі сывлыш парлаттарса керет. Лере нурыс вырмане шиінче, тузан пелече ситрелене пайланны. Шер шуменче был шырарах хабарны жем сенгердерех пекте, тетрепекте швелсе бырать. Тузанны шулба автомашинызем чубайшырши, е шынапа ван сырынныбе кедю хүрене тыратсах піріхтерет. Час-часах хириш пулаган йывырда хватлы массем, Шурагине тухма ядарласа лайық шидерне, кандарны лашазембек чарузырда бишкен зилсем, ялзенче хунасагайны пәчікрек газсем керлесе ирдеші, унчухне чүрешерен шилде тусанда керет. Шулда хирсемде, вармансемде шыры халдинче. Хула унба машинери херарым калашды керешетха, заводрада пәдемгел хушинче цехсем патне каяган шулзене ирде кашта шыварсақтыны, шыварнеже чазақ тибет шабақ саманлыға ұжылдарса ярад. Машина шул шинче бұрдаган темінлі худ тадыкне бештерзе хабарчы. Она курныраны урик аккышын үбіренчен демьянран илнеші руаза келчі. Купки шықалде шықасем шурылчыш, ялда пыл шыршы жеш тұрад, хулара пачықса анлар, сана канма тезех сатра беседка турым, пурнышмар шатмақ пуле кил тезе шырнычы бұлында. Дима элекрех имшеркерехте ваданаган ачачы, үссесін яланақ чирлезе пурнаган шингына булат пульдезе жұтланы Алексей. Шук, чыншын аршинақ шиденчі, пәрбейші жылғаялла яла келзен Дима неме бұқнычы, ялхалығы унбалли кирпет шүртку балатчы. Тузабдерніші. Нұры зажитремір, пәлдержі шофер, хурынды емраллы мазар патенчен иртне чух. Хал ыштағайы бір, шықале тереде Алексей Петрович тарыннан кығыртулын сывласаячы.
Маткасы, парне илмеде маннывет ишмаса. Лёша куки пуш портфеле сулласа шитредееш. Мен тумалла. Бұл кыштах аптыразада юкре, конфети унда шоколады епәркіленче коньяк илмеле чықыт. Лавкана кірер мари, шофер хаваспа келешре. Такси иге хутлешене магазин умнешітсе чарынче. Шулын иге айкипе иге чечек йыране болнығында. Чечегізіне таптаса бідерне. Сывытырса юлныземде шварманран хорсаларны. Магазин шумнех ешчексем кубаласа хуна. Пусма карташки баденче тусанлы хут тадыгызем, пусса шемірні хут курупкасем бұрдашы. Шаксене курсанах, кунда ытлада чунзыршинсем пурыннан дуянать. Пәрреміш хутенче эшмели-шимели судашы екен. Лавкинче шинземде сахал. Алексей Петрович сендресене сонаре. Ташта да эрехларать. Пулы консервизем тулды ех. Завтрак туристы дегеннене вара тем жүллеш купаласа хуна. Нурасы бидер кашнигунах пинжер де пинжер выше туристсем ирце жүреші дейін. Пысық худ таткипе, кербепе макарон шук тезе жырза жапны. Шавы худ шуменчех суду карда кешіне чавзаланса самаях шулланна аржындырать. Шуры халатне был майка шинченех тағын саяна. Кокорне сырза илне шырашаме кавагарны. Алексей Петровича козыкланса сынаре шак. Міншін макаронба керпешук. Хой илеспек үйтре Алексей Петрович. Сутышы кулсаячы, баскамасыр хуравларе. Илзе бідерчіш, иге уйықра ебір, шүр шулхи лимида сутса бідердемір. Халық запас хывать. Онландым тезе Алексей Петрович пүшне сілдіре. Кылбасы шуги, сутышы галлех кульчы, сайрада бәді шөлезем күрінчіш. Алексей Петровича был шүтлеттері булас. Аштан тупындарезир. Чыгыт пури, энер плавленный городской дегенни пурчы, сутса бідердемір. Тень пулы бур, иккіленерек ытры великанов. Тень сире осетрины барас, тень вальча, вальча да бури, пур, кабачок вальчи. Калырха камесир сиремен кирлі. Илестесетім. Илерде хывыр шулырба таплатарыр, судыша шиллензе хайры булас, алынчы вырым шешіпе карлыга качлатарчы. Мен илес. Ағы, судыша шибе эрек ешігісем дараган шерелле тіллезе кыдардыры. Ағы, бұл завтрак туристы кубалаза ғуны сендре еннелі шаврынчы. Илер, мен илесеніне, пирин пурде бур, печени бур, пәремек бур, конфеджі жеш, бұны сорт, сливочный шоколад бур. Тада урх мен кирдесіре, варени бур, компот бур, илде бише шыншын ішсе жи. Үзірші ешарық паміндрене, шуғышлары Алексей Петрович. Судачы хымине шешепе шакказат тадақ тем кышкырашыры. Великанов промтоварзем судаган икеміш худақы баржы. Кунда да халық сағал, ябалы вараллық тулды, вал шамрак хиражаран, утмылалла шевхараган хирарын баллимен туянма булатезі ғитрі. Хиража унумне шупкарах кофтагылар захучы. Индирен илсегілне, алба шықныскер, каят пуль, димыба еснышы валли пірер кепе туянчы. Таксиста кебейлні кен. Холара кон пекине тобаймастын, ынландаржы был каллех осаса, кустырма бек шаврагалатса. Менде былин туянмалла ползасын, еп юрех элеге біштередеп. Кадара был, печек, шинзағал, шидедінде, хывна мен кирлине туянадын, нигамада эштерсе шидерме кирлемар, пір уйық каялла еп, Финляндире шелені куртка туяндым. Ошы хой, молны есен шучы жүк, хитре, шубашкарда унбеккине әмірне тупса илеймесен. Урари туфлиеде, шири костюмада унда туяндым. Хывда ялдан бұл? Ялдан пиріндялі шубашкар жомынчех. Увырынне, отесі адлыхерінжі чывашсем калашашы. Пиріндялда шамрықсем шокка бабырех, ялда холара. Канмалли кон бәсем онда эшмешімеде ашпыш топмашыш каяшы. Яла кайма yoratmaz еп, дері бұл сасардық. Мінжін. Бір-бір ошқына легедінде тынна жоғадычен перселардадын. Шын ял нұрыс байденчен шул сулаға ялла, шымірле енне бұрынчы. Иккешіде калашмаллыне калашса бідерчіш булас, шарламазыр бідеш. Кежек хевел шудынче ялдыртадаган сенаш башнизем, тыры алламалли петкус агрегат, ун жүмінче чылаяқ пызық комбикорм заводчы көрінче.
Иге хутлы правление шурчы, мастерской, гаражсем, икшер хутлы тырыс клачысем, шыхальдебе каласан, Сетнероград юлашке шулсенче үсселарны колхоз центры алдубани шинжибе курынать. Алексей Петровичын пархушы чәлхиде кіштезе кайры. Каласа парас маршиша хулана тума пулышнине. Хальхи бұқытра шүрттіртівасы епле евіррине Алексей Петрович таван білет. Шавын Павыл сетнер ішне чынныбех хаклама бұлдарад. Шығал шүржерден контроллаты сұлаган иге вырымда тюре урамлы ял. Анышранда туғышранда она сад хобырланы. Сатне шедерне кардады сажавырна. Карда херребе иге әрет ембралар сатухна. Сада шилден шил тавалдыран хүделеме. Емреземчі лаяк шүлленде. Мінлі эше бұшынмаст сетнерін пұр деғынад. Хош енчен илсе бақмастын она пулдаруллы ослы. Анчах пулдаруллы яланах кебежу шурадад. Темле шанман шинбек курынат был. Тессір немін беде палырман шинземех лайық. Бізем пірре кыдартны чигерен тухмашы. Пұшысене шуғышлаза шемірмеші. Аван шинзем. Шак сада ларца лайық шырех сая ядын десе шығальсем хойсемех сетнере көш шеш председателерін кыларса парахмариш. Сат тубышы хышан булать, меже жол кетмелле, кирде болсат, шығалде варжетченех кашнишиннанах байлы сат булны. Тавра омсанмалли сатсем. Таврари пазарсенче шемірдере евырнарда бізем панулми, чие, хурлахан, слива, шырулми сутны. Пинде тұғыршыр аллы бишімі шулда ялхушалық налогне парахышласан сатсене тебір худ әліхинчен де байларақ әржетсе ячыш. Хал колхоз, таван колхоз бізен конкуренчі бұлсадыжы. Ялшыныземех райкома, обкома жирмадыдынжыш. Ветлов тештыры лаптыгесене печеклетрі сат лартма ширмиде шиделіклі вал тюремліге ешінші ширеве айне алып усман. Анчах эшрен кыларма вылда шиделіклі. Колхозниксем пәрреліге пұшран шылжышмана. Панулми беслібіне де сөнзен илеген жүк. Шыл, Алексей Петрович, эрех заводчы лартма пулыш, тархаслама пынычы Сетнер Осипович. Хыех был улма ширла совхозынче проект тупнемен. Заводчы ячышеш завод, пызыгахмар анчах иге инженер шу кашрыште хел иртержеш. Бізім бали Сетнер хваттерде тусабанычы, ялах хварашын жүнчеде анчах промышленность инженері мәншін яла юлдар. Заводне туза падерне-падерменех Сетнер арменирен пір эрех осты тупсадаврынчы. Колхоз хваттерне был ешінчі, пилік шул пурынаденде. Шахал ураменчеде икшер эрет ембралар сатухны. Вуллизем уйран шүпшибек болса шиденне, турачысем пір-бірінбе явынна, урам барринче пыраган шулда сулханра. Хитре ял. Алексей Петрович шоферба келішсе пүшне сілтірі. Ялі хитре. Пуян бұрынашы, хушсағуды шофер. Халде шүртсемлардашы, пүрчізем кермен бек. Ял шыпақ. Алексей Петрович емразем бидер хойсен юсазашы нетне пүртне курса юлчы. Чул шүртсем хушчинче был печіккебе курынат, анчах дабыл-дабыл да хитре. Чүречізене түлбе карны, чүрече миндерезем шинче, хеп херле шурылны чечексем ларашы. Кундахал юле бурынать, лайық бурынать, кел шурда ябықтарман. Хиреш булаган шинзем машинана паха-паха асадашы. Кухына кампатне келеттеші буле, бізенчен хоша бірі она палла де бұл, анчах хой балламаст. Шитремір. Машина чарынчы. Шоферба иккежеде пәрғужы умбри шурда бұқса келленчіш. Пүрчі ытла да илемлі. Урамалла тавады пызык чүрече дуғад. Чүрече халхаш кезене терлі тәсле чечексем кассағыларны, терлі сырсембе сырланы, пүрчен пренизене кеске хымасембе чырышлатса жапны. Тен кыштақ канса иледір, абачы ебір. Тав, еб ывынманға. Тавырчы шофер каялла тавырса пама укша жирасы. Алексей унын аллыне тытса жарчы. Шофер онланчы. Тав. Вăл машинине шавырчы де, лығы-лығы тузан пәле чығыларса каялла біштерчі. Алексей Петрович оста художник чындырлене бек паха кандык халхаш кезене пықса илчі. Хабырлатны пүрт умнеден керчі. Шак эш елдах йысны жын Афанасий Ивановичын алли. Ага
хойде алыға ұшса бұқыры. Пиндеді ғыршар херіқтіватымы жылда конту себе таврыны хыщын туя баже жүретші. Илтмеде илтмесші. Малданақ ури жешмар, алды де чытретші унын. Майбен кусуране иртре, анча халхи ұжылмаре. Унба кышқырны бегех калашма дебетші. Халвыл саса байлатмалды аппаратпа жүрет. Манса кайрын эспире, мықырдадат иснышы. Хой пылғанса үкне, күшінші күшшулі елдырдадат. Салдабеде бұр, Алексей біренді жүхне, сақал бұлышны был, келді аршын ішісене дума. Ашы бірінех бұлны жав. Келдім бұлсан, ман-ман. Ай-ай, начарлан нес, Алексей, тынлавусемде кынгывағақ, әші шымылмар бұлшав. Ес есна халде яш ача бегей. Кирле маран калаш, тенебек Афанасий Иванович алыне сульчеде пошри кепкине хывыре. Вăш профессорбек кукшаланса кайрым. Вăлбара ачабек ошри чунне пытараймазыр ахылдатса кулсаячы. Айда кірерха, амыжы хебірдесе үгедінде, эй кететші сана, эй кететші. Йыснышы самаях батылны, пуштюбинчен кукшаланмадыдынны, питне де шулзен ері сырын задулны. Шабах әлехилле хыданка хой шине кандыклаза тіртне пусмаран шелені кепедіғынны, кепи таса, әлехиллех унран йывыш тада махор кышыржы жабать. Шенеге чупсадухна аппышы, тәленнебе пәшшісене шарт шапреде ына ыдаласа илчі. Ай дуру, олешы, бұл шаллен көгірі шумне үбенчі. Шубашкара бұрса күрастепте, ниеплете майы жүк, нештер ерзеячы бұл. Шаллі сисреха, апыжы дина уйрылса ғайныне де, хал бұл тарбачен пұрынныне де білет. Ай дуру, ухмахақ тухрым, пүрде керерха пүрде. Шенекре самаяқ сулхын. Она хурын милгин шыржи шапсалардны. Карзағуны бізігақмар жүречере, тегіл дура жапын санырлад. Ялды шурдын варттанлығы киленчіклі малдан хесеге сенче пылхандарад, кайран онақ нұқса бұйрадын. Тулды пүрт кымагинчен шывба ошытмалы парықсем каяшы. Кымага уменче баллонлы газ плителарад, седер бұғансем буфет, шалды пүртре пір диван кровать, тегерлі шифонер бұр, шивырмалы пүлімне, чуспа бүлне, алықне мұғын шешкепе авдан келеткізем үгерне карыба карны. Урайне килдетіртне тұғар сарзадуқны. Хулах ватересене сараган кабирдан да пахарақ туйыншы бұл Алексейе ачалыға сайылдерчі. Амышы тұғар валли терлетесле пусмасене чырзе арлачы кайран бір-біріне бе тірдетші. Кунашкал куша илердеген улачылана тертме аппышы амышынчен верензе юлны булас. Ватты, эс тагатытса кел, эпунчен шымарда ошалам. Кедю ышта, кымылсырдарақын ыйдат йыснышы, унында Алексейбе калашталарас келет. Ышта болдырғал, вырманда. Афанасий Иванович тем шыраны бек пүлімсене кірсе кайрыде кантра етса тухре. Кайрымеп. Сәргеленсе аншүре, васкара кес. Каладында, лавкана каймастып шкеп, варман аслы кедюне тупичен. Йыснышы тухса кайсанақ аппышы бәденме бұшлары. Каструльзене илселардат, шатмине шевать, шавхушырақ ялды шәне хыбарсене де каласа барать. Кам вильне, кам авланна. Хойенде вунжичы мануга житнемен, эшлені хушырақ был шаллене паха-паха илет. Машина сасыне илтрім хадайып, анчах Дима ажине шиврасақ ярасезе чүречеренде пахма әлгіреймерім, кам келчі дедеп калашат был. Шак самантран уншын шене пурныш пышланны демелле. Шенекрен чупса анасеп, уравайы лыстырақ бітне, ах олешы, тете шапланать. Урық шалалла кемес был, шәллі пужарза бараса кедет, шәллі де жарламаст. Вăл хойшинчен сымақ пушласанах она сирме тұрыжад. Петер шебірдехи, Ольгын халмиже ача, кузем аппышын асла ачисем. Аппышын хуравламалы кет, Петер Томск облышынчех совхоз директоры, Ольгебе убышки ухмахадықныз керзем, шаплах магаданран килмеш утламашы, иге ачине де эдем халчен курман сиберех шитендереші. Икви шулда шемйебех пірре, кондырагайса хердензе келеші де коллег сиббе дүзеші. Алексей Петрович йыснышне ырлать.
Пүртне-шүртне картина шинчи пек хытла да хитре тусаларны. Пулдарны да пулдарны жав. Эй, пирен пүртче качки, тере аппыжы. Эс пирен димынне кайса курзан. Вайлаларны, ухмаға духны выл, кермен, хевзелардыры, хойсем бишен гына бурнашы, шухалса каймаллаунда. Хал шамрык, шемьи худшынеха. Унда вишемье валли де вырын шидет. Тасатматыдын засын ярагун ирсе гаят. Пір техничка дытмалла. Хой шкулда, кин шкулда, мана лекет бара. Шитчас эп помидор семилзе керем. Аппыжы пүртрен бөделенсе тухса гайры. Алексей Петрович хойын портфеленчен парнезем кыларса хучы. Аппыжы таврынсасынах, она был нурысра илне кофтына тықындарца ячы. Хер бегех болса гайрын. Мен парнепе укшуна тықкалан, тере аппыжы кыштах кымылзырланнын, шабах күшісем хойын савыныш падульчеш. Эс олешы манын ачаземшінде пайдақ тықкаландын, эс нушаллы біренне чухне эбір сана нимен беде бұлыш аймарымыр. Намыс бире, намыс, унтан сазардық ерзе ячы. Шемше кымыллы екен аппыжы, элек болына мағырныне астумаст. Бізен час жазақ шәрілмеларца хыварзасын, сагайде пуш-пужақтырза юлачы, амыжы пулужачы бара, пір жылгіне энезірде жугашнычы, анчах мағырныне астумаст. Е ытлы житлі бұрныш эдем кымылне шемештеретші. Сан парнюсене эп олеша биличенде шетсепетерес шук. Эп шуралныгун ачасемде посылка ярашы. Бұл күшне тудырбеше бешалса дебетрі. Кача кайны чух манан пәдем пуяндық вуниге анба тертне пир черкиземче. Эс астумасында боле, атте едінне ангардынчех агачы, хамах тертне бұна. Аттеде едін біргебебеде талаш лаварба жүретші, иснуда біргебежеш тұғынны. Эп шухавибе кығыр умне тірлесе баратым. Хал тірлені кебесене лавкарақ судашы, еп еппешіп тұтмада мандым. Ар жада хал пынғы-пынғы, ай дурух, савынныбе тында юлмаре, лар хайысы дел ғушине, ши, еп нүхребе ансақы барам, аппыжы кофтыне хывзағучы, куна олешы білзен тұғындарца ярыр. Сыри шырамар, шеве, аплабузан, хаярақ булас шук. Ожығып нәчеде Великанов она литр кургебех ішсеячы, ондан сысна саллыбе ошалана шымардана астивре. Шиде шулшинчен вырсаган врендет аппыжы, ватты тагадытса келет, еп мұнча худап, ағалде мәнлет юзенес шак шырықрахулара, выл тұқса гайры. Кындыр күненче канма ханықман Алексей Петрович, санаторийне кайсан да шывыраймасы был, аппыжы хышынах кел хушине тухре. Йыснышы кардишне самаях пачеклетнемен, келетне, вылихы бидесене, пүрчивыхнере кушарны, мунчи гына әліхи вырында садышынчы. Вал аппышне пулыша сезе шутларе, кирледе мармен шылчине электронасусларны, резина парықтырық шыв кымага шымне вырнаштарны тимір бага юхать. Эшсір аптраза сада пықса шаврынчы каллех кардишне тухре. Пүртхішінче вырдаган юман каска жине пәге тугун авгыжы кассагыларны. Чусран шапсадуны лашран турбас шыржи керет. Унда ураба кепчеге тумалли станокларад. Алық паденчех кепчек шыдармалли автодырад. Мен галын азаттезен бұғыденчі техника. Шабах пурде ергелле, пурде эшлет. Йыснышы кышт-кашт сыпкаласанах мухтанма юрадад. Эптываган урабасем промкомбинатрат унинчен иге худ ширипте шамал. Шыхальсем промкомбинат урабисене күлесшінде мар. Эс хақлара хиледен. Хақлы деден, юнерех, эненмесен сетнерден итсабіл. Аппышыде кардишнегече. Йысна халде урабашынатывади, уйдурух, пәлдір мен ирден пұшласа кашчен шаккатчы. Уйықра вишер стандатыватчы, сетнергілчіде завод ушмарные зунда десе ыйтать. Ушранах кулатеха каянный, аппыжы кулзаячы. Мэнжін унбегех эшлечі, пенсишін тұрышыры. Пысыги пенсие, шитмелденге илеткал, нумайы был, сахалы. Ой туры, нумай, ытысене вон ширимшер тенгі шеш парашы, епхам пенсия кайычен чықферменче ішлерімде. Манын алды житчі.
Аван тере Алексей Петрович ундан шухышласа илчче. Пурынсах пӗтерсен манында пенсии укши шутламалла булать. Ой туры, эп ачасене үсерне чухне шамбек укшапаны булсан, кешін алық ушелчеде Дима кірсетачы. Вăл çүллле кернек килеткелле, кушеде, кушхаржиде, амышыннебе хуп-хура, йыснышы бек ширы çүчле. Аллинче ун портфель. Шкулдан таврны чух амышне кірсе кура сене бұл. Алексей кукышне кунда тел буласа ашада илмен вăл, паллах. Куки, салам, Дима, салам. Візем ыдаланчыште Алексей Петрович аппышын ывелен чып чымыр килеткине де пынга-пынга хул мускулесіне де туйре. Ой туры, тереде апышы каллех ерсе ячы. Кушысемшеш хойын колса да саварақ пықашы. Пюрде керер, еп сыралса кереп. Шук хирешлері Дима. Алёша кукие хам киле изағайса кыдардадып. Хойын байлы аллыбе был кукышне чавзаран жылса тытре. Шығал үзет. Кондыралла каяган урамба шенеренде шене шуртсем үселарны. Йывыш пүрсем уменче гравий, вакшулку бізем бұрдашы, кирпечсене, чуссене ергелі купаласа шиелден толбе еплен кыбабитне. Шынзем пүрт шенетме қадырленеші. Йывыш шурды чул журт лайықрайы, она Алексей Петрович татса калаймаст. Волхой йывыш пүртре үсе шиденне, бұржачен шықалде пір чул шуртта булман. Димын шурчы униче карды хіргенчехмен. Пүрче иге хутлы екен, урамалла тухаган аялды хутне чүречесемде касман пірден бір сарлага алық шеш көрінад. Алексей Петрович тюрех шахвырца илче. Автомашина валли гараж тусалардны. Икеміш хутне херледе шуры кирпішсем хурса чаваштыр ризем дуны. Тавады пысык чүрече харшагалла бізене ашын алды илемлетне. Пүр чамгиде хитре Каллех Афанасий Иванович алды сизенет. Дима куккышы епле сонаныне пықсадырад, ырласа ехурласа кедет, анчах леша пәр замақта чынмесха. Гараж тере Дима тюсеймезір, анчах халлеге машины шук. Алексей Петрович ынландым тесе пуш сілтірі. Хапха юбисіне де кирбешрен купаласа штукатур кыланы. Дима алыкне ярьех ұшса барахры. Пәр харасах темише шын кемелле ұшыры. Кардишы курыклы, шығыриех лутра анчы куриге шурылны. Чедегізем тебе бұшланы, унайынче кеште-кеште шул куриге вырдать. Сайра хутра шаратарылла анра шарык курын калать. Кунда стройка ерриде жүк, елдах тазатса бідерне. Южетне палылми шыржи сымсана жабать. Ура айне пулна салдак түмминчен шабад екен шак шыржы. Шак курыга ашса шапшуры чықсем жүреші, бізене хеп херлі бізік тепегелі авдан сықлад. Бұл шынсем кенегеменех хырушлыға сиснен ка-ка-ка теріде каллех куры кошынче тем жирама бігенче. Дима шижет. Шеникалықне турса ушреде кукышне кемеченче. Пусма картлашки карапшинчи бек айылаллаан сагаять. Самаях пызык білімейлсе керет. Кунда пызыккымаға газ плитепе колонки пәрсіделбе темеше буган сервант шкаф бур. Иге пызык чүрече кардишне тухать. Кукухня ыннандыра Дима. Ытлада пызык. Уявда келет, немеде табадын, халық ешлі бұқынат, міншін шүлді худағы бармалла. Пызык алы коридора илсе тухать. Кухне баюна жарах ванны бур. Кунда пәр пәчікрех камагадуны. Лармалли пәчіктен кел. Киві милік. Урайне сарлага хомасембе хушы хабарса сарны Дима пәдембе хынландарад. Ваннара шавынас тедін бұлсан, халех чырцаяма бұлдарадып. Кунашкал япала шықалде мангынаға, ваннана гаспа мұнжіне вудпа худатпыр. Аку туалет шывбақ. Чынақта туалетақ. Бачокра шыв шавлать, тенчеримен бур туалетран кереген пірешкел шыршы жабать. Канализацияде бури, пур, кундан ак торбасем хымны. Ангарды хышне шыдык чавдардым. Матур, ырлары хона Димана. Эдембек шудада ожа пюртре савынса бұрынас келчі. Онландым, анчах купюрде тума чырма веде лавибек тупынчы бұл. Тересібек аласан ывынзақ хитрім, ялықрым десенде юрать. Халенде Дима выключателе пырчы,
Матча айынче тексімрек чунаган лампочка шудалса кайры. Куна сагай нен юхреп темеллеи пахча жимеш усрама аван. Чанда стенасем шумне сентресем дуна, бізем жинче помидорбах ярбан кизем ларашы, панулми шыр-шырды компочызем көрінашы, кедессе шичі сақыр ешік панулми лартны. Шырылмине эпир кыларманха, бұл үзет, шинзем кыларса пітерчіш, бізен шешкізем қорсыларны, ман халде сипсимезех мұқтанчы димі. Бортынлығы пірре, эбона шыр-лач-лачы бұлыченек шывардым, шөлі дарын сағыр метр шивешиделіклі. Алексей Петрович пүшне сулкаласақ ымсанчы, ну дима, унзырын депле, ялда пәдімпе хывын тумалла, конда гастроном шук, шавынба сана шырбаны, эп куки пәрвише жул каяллашеш шырхакне ынландым, ку ансат ыйдумар космос карапе пекех кыткыз. Ынланадып, тавырчы Алексей Петрович, вăл каллех дачысем епле үсселардыне аса илчче. Тавжырадып, шыр ыйдывенче пысык выртынлық бұр. Тень. Пур-пур, савынсақ шурашры димі, тебір жүхне эбір теплере халажы бірға, хал тархашын. Кухнеран самаяқ сарлага пусма картлашки, хуларинчен кізік мар, картлашкисем бәді, ача-пачасене хыбарса анма мелле бұлдырдені бұлас, илзе хыбарад. Темшін тюрех хула жүрденчі хезекрех картлашка аса келжі. Шынзем унба піррешені хваттере күшні жүхне, тепре туба килсе духны жүхне асапланашы. Тывыр был, анзыр. Картлашка тюрех шапшуды да пызык зала илсе хыбарчы. Таваты пызык чүречене тюльбе карны. Шыды-шыды урайхы мезем сырыба ялдырдадашы. Шивиттебе битне сиделшінче телевизорларад. Піркінеге шкафе бұр, унда ытларақ шкул кенегесем. Кедесре пызык катка жінче розы. Матчана шидех үссе сарылса кайны. Иге чечеге егер чышкы бегех пызыкта хеп херле шурылны. Үгерсе илде уяв ячыбе саламламалли открытка бичетле. Тада иге чүречи тухыша тухать. Ундан колхоз сачы алдубане шинчи бек курынать. Улмышизен түп-түрі эречі, шавал айлымнелле ансагаять. Ку тавралых Алексей Петровича хойен хитрелігебе шулса тытре. Унын ана васка масырсына скилчі, анчах Дима хыбаланать. Кунда шывырмалы пүлім, кунда хам эшлегенни седелі буган илсе жидереймерім. Элгередін, лыпландарчы ана Алексей Петрович. Элгередіп келешірі Дима. Пүрдүү калама жүк чаплы, ырлары хона. Анчах сана шагын пызыгыш пүрт мен тума кирлі. Кунашкал ыйтусине Дима пірреміш худшеш илтмесінде, тодышах пір абат шинебегех йылықны. Ял шиннисем ыйтсан шүттесі иртерсе ерать, пурри пасмас шақыр ыйтмас. Хойынчен астырах ятлы зумна шинсем ыйтсасын, шагын бек шудада пысык пүрт лардасы унан тақшанхи әмечі пулны десе хуравлать. Хойде ачы-пычиде этенбек бұрынат. Болана судма хатланман, анчах бір айыпран түрре дұқма хатланы еврлех, кулышларақ болса дұғат болмалла. Хал беш таван куккышыде кулса ярать. Эс пәчекке чухне пір кровать шинче биш шинче враттырчы. Элек шүртер пызык пулман, тере Алексей Петрович. Он чухне бағычы урық пулны, тавырчы Дима. Терес, бағычыде, пурнышыде урық пулны. Сивлемеллеші Димына шакын бек шүрт лартны жын. Камын шудада пызык пүртре пурнас келмест. Тада ялда она кам хватерларца барать. Элегрех учительсене, мишавайсене, врачсене хватерларца баны деші. Элек нумайын болны ебізем, булызебе виже давады жин. Халяв, ялды шкулдах бадар учитель. Хаклаларчы бұл, үйтре Алексей Петрович, Дима калле хебірдесе кайры. Пір шиче пин пәтірі, кашкарне укшазырақ кубаланы, неме шылчы. Ошне атебе иксемір турымар. Пәдембех, тарадыца іштетерес болсан, тебір шиче пине курынмас шеде. Кунда эшехеле укшарамар, ху аллу батуны, хав болдарыллықна тереслени интересле. Хүшше вара пір бәтченек тусалартырым, аттялды пырсада дегенмен. Маттур, хүшшінегі тартада. Димын сачы чылаяқ пызык, евішсем шамрык, лутра. Элехи кил вырыненче тұрса юлны иге бады, улмуши иге бады карчык бекларад. Ку шуллахи душ, шулла газ шартмекерлі мар. Улмушизем хушинче,
тывады юбашине чылаях пызык тываткал бак хабарсаларны. Она хуп хура сыры басырланы. Юбисамдавра пәчік хюжі туны, шин мен курасранынде. Халех шавынма булать, шиве ошынса житне. Хюши жави? Ага. Чусран шапса туны шуллахилаш пек пәчік пүртку. Пәрден пәр жүрежі вырымда пызык. Таррине вагун шие пек авза тол витне. Дима хюші алыкне ушыры. Урайне сарра хымырсыр басырланы мен шыржи сәбірілзекте бітменға. Шипшинат пули урайне пәр пәчікрех палас парахны. Килде туны тываткал сиделе, тюльбекарны, чүречі умне вырнаштарны. Пәр пуган, тебір никіллене каравать бур. Юмахрибек, тере Алексей Петрович савынышне бұдармазыр. Димана куккышы ырланы келешілі. Мен галаси бур, вайлы бурнадан, шын әретне кәден, хушсагучы Алексей Петрович. Ердем шинзене. Пиделайық. Кунбек пүртпе пақча сан вақытна вырламаши, ес шамры хада шабақ кенеге семте буламалла урухсене қадыр демелле. Мен жын канцерледер. Малтанақ евірчі. Хал туза пітерсен мен евірри. Херешен ачишкееп, пүртлартмазыр канышлық тубаймастым. Халеп иреклі. Шкулда да ес ябық учитель деген шук. Димы кусымақсем хышын ваданчықлан кульчы. Ундан кукышне ширіппен чырлатырза бұхры. Шапла кунашкал килшурдалартма теплен шуғышлаза хуны де, ирекліх вайеде кирле шав. Хуйғыба хула шавыра шук денеде, пигензе ішлемезір бұлман. Тада ялда мен әмірден шапла калаша шишке килшурд шавырман шин мар. Евыл кахал, е услап. Эс ху әметне пұрнышланы, терес туны. Шахалди кашни шемье шагынбек пүртіре пұрынсасын, пит лайық бұлмалла. Хал адя ажуна кайса бұлыжар, тере Алексей Петрович. Йыснышсен мұнчат етеме, явынса картишнех керет, аккы шахерзех тұхарсене силлет. Падак баша-башаба тусадне бештерет. Афанасий Иванович тага бұсапырақна тирне севет. Менбе бұлышма бұлдарат Алексей Петрович. Тага ури тытса пулышкалары, унда да йыснышы вараланатын десе хузаячы. Дима ав, мен думалыне білет, костюмне хывса киве тумдиртығын заяны, тагине падак шине шакма бұлышыры. Тирне де бұл шешепе мар чишкипе чиша-чиша севет. Ошне де балақ қыларат, цинк балашка шине пыр шине кумать, үпкепе вересене эмаллене тас шине парахать. Вот сана учитель. Ялда пұрынаган керекам бұлсасында хыех пұр эшеде тума білмелле бұлжау. Ялды лавкара янда ашкагай судаган жүк. Йысны жы мұнчаба пірлех лашне чырцы яны. Вал тага пүшне урисене әндет. Ундан аппы жы берсе житрі. Вал Афанасий Иванович хыщын тага пүш урисене тебірғуд шыва-шыва ведет. Таврара кугар чыре ашшыр житрать. Шав шыршыран иртне әмірзен әмірі дұхать. Хулара нумай хушы пұрынса Алексей вылых епле пустныне де манса кайыны. Тимірбе пластмасса шыршине хынықны. Шав хынықны шыршы шукран бұлі эдемліх епле пұшланса кайны аса келет. Купка бұқсатырат де пире диккар семдезі шуғышлат бұл, ак пидегуша юн басырласа құрат бірда таш шаярат бір. Дима ақылдатсақ құлсаячы, әлі хешінсен ташине темеше худчен саргалансақ сиккелесе кытартыры. Тересех, ман шуғыша сисренес, вылық бұса аш қадірденінче пұрныш пұшламыжы бұр. Диккар херіліхне шуғатсақ бұрат бір, Дима каллех құлсаячы. Шыршадығынче пұрынма пырақса, шириммеш әмірін хват ересене күжат бір. Керменесене де ұнзырын епле. Вал тага тирне шадырласа дытре, саркаласа шакма сарай хышне етса кайры. Эшле була сезе Алексей Петрович мұнша шумынча тараган шулыға азырхары де кардишне шылмадыдынчы тузан жеш, шіклері был. Ял әшінчен ялдақ ютшынны екен. Кардиш шылмаллайы, вуд татса жүрмаллайы, ондан ансатрах эш пури шыршінче. Е суха тумаллайы, сүрелемеллейі, вылық пықмаллайы, тага пусмаллайы, хырешен эше пидехте ансат бек туйынад. Шавын башы ял хужалыкенче епле эшлемелине тагам да бірендет. Сетнер галашле ял хужалық эшне тагам да білет.
Анча хрешен эшне тума сетнербек, е димаба бек талантлы шинсем кына булдарашы. Темме манат бір шамна. Она гына кышт-кашт шиелденшеш пілеген шин хрешен эшне худшынма тыдынсасын, йывырлы шине йывырлық сіксе дуғад. Хапха алығы яриех ушылса гайры, Володя екен. Афанасий Ивановичпа аппыжын чи кешін ыбылы. Шүтлесе она візем аси десечінеші. Алық не уш сабырахырде, кукышне азырғаман бек, тен чынласақ азырғамары, кырман гүлне парлашана чәлбірден шавытса кече. Кунашкал кырмансем элікте кашны бригадырақ бұрчы. Авын шапны жүхне Алексей Хойде килсеренех арба балешсе баны. Арбине эшкунедырық лыбыба биссе саладачыш. Теленмелле, ялда кырманда манаша тухманмен. Хыжан юлашки кун балешне чебал арба. Институтра біренне чух. Лашизен теснеде лайха қасывать. Иккешеде турече. Анчах пәрін шилхи пәреннелле теприн игі янебе сабаланса вырдачы. Сабаланчык шилхеллин малды уризем сагылдачы. Тар тере карманне шабарсаларны Володя. Кукышне хой шаплах азырхаманжи буладьха. Лажизем табақтырашы, урхнимінде солдавда жүк, халвал херенни бек херелзегайны питне кукыш енне шабырчы. Володя, салам, кукышы она пырса ыдалары. Ес кашта беге хүссегайнышке, салам, сасы качын хулын. Килне ятпайы, вырысла каласан. Шитрім Володя, тюлік немен думада аптраза жүредеп. Кан резир, шул шинче ывындыр бұл, сенче Володя. Бір-бір әшіре канатын, кахал шеш выртма юрадать. Арба валешедері, шук фермына тұртарат бір, поспа бішірзе энезене житереші. Ван епле. Силосланы жух силосада хужашы. Идем шинчен тұртарадыры, Володя кулсаячы, е кукка шүтлет, е чынласақ білмест. Идем тені хал асрада жук. Комбайнсем бұрашы де тыррене машинова тұртарашы. Петкус агрегат патне, онда мен бұриде пәрден пәршін ішлет. Комбайн улымне тракторсем тұртарашы, арбиде ывышласа илмелек шеш вырса юлать. Колхозра вылық абачы шитмесі. Пирин шитмесі Володя кулсаячы. Пирин яланақ кибби юлать. Шүргүнне ял ялесем улым туянма келеші. Пирин Сетнер Осипович хыдалы бадыдать. Кеш ак бармантан шулшы туртармадыдынат бар. Шулшине эпхамда пайтах пухса туртарны, тере Алексей Петрович. Хурагер күнне она эне лайық шиет. Сарыма да каять. Айне сарма эбирде туртарат бар. Түлкі шпирин эни йонос. Шулша мыш туса да шашламас. Володя лашине тавармадыдынчы. Уналли эше хынықны. Тилхебине баскаса бұштарчы. Хымат чүлекне салтры. Алексей Петрович ана пулышасшын пеккинешеш илзе тұратма әлгерші. Володя парлашыне тепринчен когаржы баш шеш сіксеқы барса алыкран тұқса кайры. Алыға хубасы жеш тарса юлчы Алексей Петровичын. Шамрық чухнехи аса келчі. Балда шакнашкалах парлашаба ішрен даврынны, таварны, кайран табуна кайса яны. Лажисем паян хибек самырмарчы әнде. Аяқ шыммесене де шутлазагларма булачы. Шабах кергенне біземде үткушачыш, самайланачыш. Е шабал хергенчи улықра шыркашмаллах выртмана юлна. Колхозыне шырылми кайсағылара чыште кел улми бішерзешіне. Калав юмақтада каммен каласа бамасчы. Биші ғучен авланны педюк мучи конюхра ішлечі де бұл сымсашы ветипсек шитмен шабырлансене херарым бұртынла хишинжен каласа баратшы. Пурнеде ирбілесшін болны, шавынба шабара қарзақ итлене. Ирхине лашасыне утлансақ тавырначыш. Алексей Петровичан сасардығақ утланса шавал херне каяс келчі. Иртне ачалық каварланаган шурым бұшы бегех хитрей кен.